posa yedaba ndikupasirani zimene wayankhula Boni Kalindo lero lino pa 15 January 2025 paja lero ndi pa 15 January tsiku limene amalawi timakumbukira John Chilembwe. Lero ndi John Chilembwe Day ndipo Boni Kalindo lero lino abwera ayankhula motere pa tsiku la holiday la John Chilembwe. Takhala ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC mwana wopya kwambiri amene sindimaopa wina aliyense, palibe amene angandinyumwise, ndimangoyima pa chilungamo ndipo amalawi khulupirirani kuti ine ndizapitirira kuyima pa chilungamocho ngakhale olomfuti itandiloza pamphuno. Ine ndizalankhulabe za chilungamo ndipo ndizapitirira kulankhula chilungamocho olopata vuta patatani. Lero ndi 15 January, siku limene dziko lino limakumbukira malemu John Chilembwe. John Chilembwe anali munthu amene anali ndi vision, amene anali ndi maganizo abwino kwambiri ofunira dziko lino zabwino. Ndipo malemu John Chilembwe analibe uchisiru. Malemu John Chilembwe anaphunzitsidwa ndi azungu monga mene tinaphunzitsidwa ndi aphunzitsi athu. Anapita pakana kwa azungu kondi kukaphunzira ndi kubwerako, koma ngakhale anapita kumene kuko kukaphunzira, iye was a no-nonsense man. Amauza azungu mawu ofanana ndi saizi yawo, samanyengerera mzungu. Lero pamene inu nonse andale mukupita kukakumbukira John Chilembwe ku Chilazulu, musiye nchitidwe omatenga amalawi ngati zisiru. Musapite kumene koko kumakashayina, chifukwa ambiri inu mumapita kumwambo wa John Chilembwe kumakashayina makamaka zopereka kuti wakuti wapereka ndrama mwakuti masupporters yanu ndikumakuyimbirani m'manja. Sindikuchionapo chifukwa chomapitirira kumwambo wa John Chilembwe when you are failing to tick, when you are failing to combat mavuto amene akukumana nawo amalawi. John Chilembwe tu akanakhala kuti ali moyo, dziko lino litasintha kwambiri, chifukwa anali munthu amene ankafunira anthu zabwino, makamaka anthu osauka. Koma kuno ku Malawi tili ndi atsogoleri amene mitu yawo siyenda bwino, amene amangoganizira za iwowo, amene amangoganizira zokuba. Palibepo china chilichonse chimene chikuchitika muno Malawi, especially ulamuliro umene wa Lazarus Chakwera ndi ulamuliro omvetsa chisoni kwambiri. Nayenso John Chilembwe anali mbusa, koma ubusa wake osiyana ndi wa Lazarus Chakwera. Ubusa wa John Chilembwe unali ubusa weni wotumikiradi amalawi kapena nkhosa. Nthawi imeneyo osakhala zalerozi. Choncho lero mukamapita kumeneko, izi mmapanga za matamazi ndikumaka afuna kumaka shaina kumwambo umenewu, muziwe kuti mukushaina pa mwambo olakwika kwambiri, chifukwa mzanuyo anali ndi masomphenya ofuna kutukulira dziko. Kungotinso mwina vuto ndife amalawi, chifukwa Lazarus Chakwerayo ananena yekha kunena kuti ine ndikangotha zaka 2 ndisachita perform ndizachita resign. Amene tili ndi vuto ndifeyo amalawi, chifukwa munthuyo ananena. Chimene tu amanena munthu chimachokera pasi pache pantima ndipo chimakhala choona. Koma ifeyo tikumukakamiza munthu amene ananena kuti ine zaka ziwiri ndikalephera mundichose pa mpando, inetu experience ya dziko ndilibe, ineyo ndimagwira ntchito ku Chipiku, inetu sindimatha kusogolera. Koma ife anthu ndiye tikumudandaula pano. Chakwera sakuyendesa bwino zinthu pomwe munthu anatiuza yekha. Ndipo vuto si Chakwerayo, vuto ndife amalawi tinafasa kwambiri. Andale amatitola kopsa, andale amatitenga ife ngati zisiru zawo, kumatinamiza kumanena kuti atukula dziko lino anthu tizakhala bwino,
koma mwachiona chiulamuliro chache chachakwera kuchokera siku limene analowa pa mpando kuzafika lero. Ziko lino lili pa mavuto okhaokha, mavuto day after day, siku ndi siku, mavuto okhaokha, anthu kuzunzika. Tikapita ku sukulu ku ana kuzunzika, tikapita kuzau moyo ndiye kumeneko ndiye mavuto okhaokha. Simungakhulupirire kuti siku la lero boma likutenga kapena latenga kapena lapereka contract ku kampani ina yotchedwa Hashcom ya ku Ghana, ati cholinga chake kampaniyo izilimbana ndi anthu olankhula achina Bakiri Muluzi TV, achina Ntanyiwa, achina Boni Kalindo, ati anthu amene ozolankhula zawo azizitepa ndipo azimangidwa. Ndipo ndiye mwapanga programu yabwino bwanji. Programu yomangidwa ineyo ndakhala ndi kuyisowa chaka chimenechi tachilowachi. Kuzafika lero anzathu ena akunjoya kumatengedwa, koma ifeyo tikusiyidwa. Chonde auze ni Hashcom, chonde kampani yani imene amakra mwapereka contract, kuti chonde ayambe lero pompano zomangazo, ndipo tikudikirira. Inu ndinu makape kwambiri, ndipo ngati kuli anthu opusa kwambiri ndi achipani cha MCP ndi usogoleri wanu. Izizi mwauze otepa watepe kunena kuti ndikulankhula ndine. Ziko lino is going through a lot of difficulties. Inu zoona mitu yanu ikugwira kuti mukatenge 1.5 million US dollars ndikukapereka ku contract kwa company kuti izitepa anthu miseche. Inu ndinu zisiru kwambiri. Pakali pano pazi witoku matenga mafuta kupereka ku Southern Region daladala ndi cholinga kuti mukamaenda kumene kwa anthu asiye kukutukwa nani. Koma mwaona anthu asiya kukutukwa nani? Si wanda akukuimbani kuti achoke. It is a sign yonena kuti all is not well with you. Mukanakhala wa zero okhala mbusa weni mukanachita resign. Koma mukuzika kamiza kwa Malawi. Tikunena panopa mwachoka ku Lilongwe kupita ku Blantyre kuti mukakhale nawo pa mwambo umene wa John Chilembwe. Koma mwasiya ku Central Hospital kuli bwa. Ku Central Hospital, Kamuzu Central Hospital, chipatala chachikulu chimene chimachita save anthu, kulibeko ngakhale kumene koko mazi. Azimayi akuchirira ni mazi ochokera muzigubu zochoka kwawo, kutenga chigubu cha mazi kuchokera kwawo kukachira ku maternity. Chipatala chomvesa chisoni kwambiri cha Kamuzu Central Hospital, yeti iniyo mukutenga ndalama pwi ndikumakapereka ku kampani ina yake ati chifukwa chokuti ati mufuna muzigwira anthu pamene tikupita towards election. Muziopseza anthu muziko la democracy. Inu ndinu makape kwambiri. So munayenera kuti muzipanga zinthu zogwirizana ndi nthawi, zogwirizana ndi nyengo imene Malawi yakukumana nawo. Malawi muno muli mavuto cha Malawi yakulira siku ndi siku. Fetereza amene kulibe, chimanga chimene kulibe, china chilichonse Malawi munomo chavuta. Mafuta ndi awa mukungonama kuti mafuta abwera. Munzinda wa Lilongwe muli mafuta, munzinda wa Mzuzu muli mafuta, kuzomba kuli mafuta, kusalima kuli mafuta. Kodi inu mitu yanu ikuyenda bwinobwino koma? Ndipo opposition musanamizidwe kuti kukumveka mbiri ati yonena kuti pakali panopa ujeni awa ati system ya mathematics ati sizagwira ntchito zikuoneka ngati zankati muzafufutikamo. Osanyengedwa. Sainiana ni madonors, musainirane kunena kuti chisankho ichi ndi chamanyo. Full stop. Kuchoka ku constituency kuwerengera pa constituency straight kutale center. Palibe zozoyima pena palipose. Anthu amene wani manjanjawidi akhuza kumana mizaziko kuti ujeni afutikamo, data yafutikamo, zili zonama ataitengamo ndi kuyisunga. Ayisunga malo ena cholinga kuti azangoyikamo sikulo akunamizeni. Osalola zangati zimene zozoyi. Ndi anthu oyipa amene anthu amene akufuna kuwina zisankho zikubwerazi through mizi zonama, kufuna kutitenga ifeyo ngati zisiru zawo. Ndizomvesa chisoni kwambiri. Ndikuthokozeni so inu apaki. Mwamba kubwera moto
athawale ndi anzanu. Munthu akapanga zabwino mmayenera mutani mumuthokoze. Tikuthokozeni pomuuza amene in the face kunena kuti walephera. Ndipo inu apaki mukanaziyamba zimene zikalekale amalawi tu asakuvutikatu. Amalawi ali pabwino koma mwamulankhula bwino kwambiri. Iyi mwamuuza pamaso pachepa yomuuza kunena kuti ngakhale madera anu akuchokera ku Central Region anthu sakukufunani. Ndiona yokha ndipo zokuti achipani chache alesazo ndizoona zokha chifukwa anthu awa afikapo akuziona ngati tsopano basi ayandikana ni Mulungu akuchita oni ziko lino. Taonapo tife ma president, taonapo a president okuti akayima popo ndikumanena kuti koma icho ndi chipresident. Kumachifunsa kuti zinache ndi ndani amene Bakiri Mulozi. Awana chikamalankhula amene chipresident awene anthu ndikumamva kukoma. Kuchifunsa kuti amene ni ndani amene yoti ndi bingo wa mutalikatu. Kuyima amene kucheni kukomoni wefi kuja kwa anthu kumadziwa kuti Malawi ali ndi president. Kufunsa kuti chinkazi chimene chindi chindani chimene chichi ali chimene chindi Joyce Banda mwana wa Ntira. Koma ndetu chinkazi so beautiful komanso cholankhula bwino. Kufunsa kuti amene ni ndani amene akulankhula bwino chonchi chizungu ali amene ndi Peter wa Mutharika. Amuna baba. Osagala zinazi wele. Kumakomenya chizungu chitikuko zero amene pandeni. Choncho ulendo wanu umene mukupita lero kumeneko kwa John Chilembweko mukuyenera muchite reflect kuti chaka ndi chaka timabwera kunoko kuzakumbukira za John Chilembwe. Ndi chani chimene dziko la Malawi lapindulapo ndi ntchito za John Chilembwe kupatula kuti mmapita kumeneko kuti muzikashaina muzipanga matama kumaonesa magalimoto anu amene mwabaiba ndalama kumaonesa kuti ndinu andalama kumakhala ngati mwapita ku kwati. Yeti ndi siku limene Amalawi tinayenera tichite reflect bwinobwino ntchito za John Chilembwe. Ndipo inuyo amachalichi ndi amene sopenaso mukupangisa kumabweresa za uchisiru muno Malawi. Chifukwa inu amachalichi mukanayima pa chilungamo mwambo umene usakhale wa ndaleya. Sonayenere wina alesi azibwera kumene kundikumalankhulapo kunguwauza kuti takulandirani mwambo ndi wa John Chilembwe nokha amene ndikuupanga ndikuusiriza andikupereka chopereka osalengeza. Chifukwa chopereka amango osamalengeza kuti wakuti wapereka mwakuti wapereka mwakuti. Iyo ndikumaliro kuchali chiko ndi uchisiri umene wenu amachalichi amene mukusokonezaso matama kumapanga za zinthu za matama. Amati akabwera ujena azipaniyo mmafuna muzilankhula matama kuti azikupasani makobi. Mukamachoka kumene koko basi mpasidwe makobi. Ine yafikapo nthawi yonera kuti munthu kugula mafuta pa filling station kupita kuchalichi ndikukapereka testimony. Kupita kunyumba ndikukapemphera kuti zikomo kwambiri Ambuye ndapeza mafuta. Chifukwa cha mavuto amene akukumana ndi anthu. Bon Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri amene akudikira Hashcom kuti mmange. Ndipo mwauze akumakirawo mupange speed up. Muchite speed up. Otherwise tikupangira ni mademo posacheda bombano agalu ino mwatitola kwambiri. From Jeza Village TM Mabuka Box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.